Iya, tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat becherita kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi au aku bisi utai ka dipadah ngagai kita ke lemai tu. Nyadi aku ukai ka nampung cherita kitai ke. Udah bisi ditu laban tinggal siti aja asai aku. Cherita ke agi bisi ba Dian Linang Channel tu nyadi nganti aku pegila laban tu mayuh amat aku nguji milih cherita kitai ditu. Asai asai aku cherita bisi siti cherita dundang ke tau ke nya dikira aku ke dikena kitai beperindang. Taja pa enda enda tentu panjai tang manah jalai cherita dundang. Tang sekali tu penatai aku ka ngenang ka kita pasal cherita aki ini kami suba tu ngenang musim jipun. Nyadi laban ke enda panjai cherita tu sida musim jipun suba ke iya ke ulih dikingat ka aku ke ditusi sida iya. Aku ka nampung tu enggau cherita apai aku empu musim komunis. Nyadi aku berengkah enggau cherita musim Jipun dulu au nyadi da pegulai ka aku. Kebendar iya enti aku tu bisi peluang pulai ke menua ka de tanya aku ta baka tanya saut baka podcast baka nya deh. Nyamai kitai ninga kiam sida empu becherita. Tang orang ke tuai iya ke ampit enggau tu suba. Nyu mayuh deh nadai sida iya laban aku laun ga aku bisi YouTube tu. Nyadi baka apai aku empu ke ngembuan cherita tu iya pan nya udah nadai tang taja pun udah nadai apai aku nya. Mayuh ke orang ke agi ingat ke pengawa ke udah dikereja iya lebuh maya ke agi idup enggau iya ke udah nadai bisi utai nyadi. Lagi aku becherita ba ba endur tu ngambi kita uhh nemu agi utai ke nyadi ba musim Jipun lebuh maya aki ini kami suba. Nyadi kami tu orang ke Endang sigi orang datai lah ba Nanga Temalat nya. Nyadi enti asal nitih ke sida apai ari Engkari Tanyo laban ke datai ari Engkari suba uhh tu ngenang ke aki ini tu aki ini nyo ngalah ke orang ba uhh rumah kami nya bansa Rajang nyo pulai kia. Nyadi jadi enggau orang nama tu Ketibas kin uhh ba Museh bala. Bala iya ke nyu menua baru menya nyu ari Musah nyin kenu ko nyadi sida apai ku suba netap kediri ba nanga sekedai tauka nanga temalat nyadi aki ini mah ke ini kami suba enda sigi agi orang nya lah agi da Musah din nyadi tu cherita tu. Maya nya laban iya tu ke temu ke aki kami ke kering agi meh. Iya ketegal agi rangkal iya nadai ga orang dia ke mesai iya rebak iya nya ku rebak aki kami nya. Nyadi iya nya nama Layang. Kenu ko nyadi aki kami nya Layang nyadi bini iya suba enti enda salah ingat aku uhh nama iya nemu ku agi ku ingat Aju. Nyadi Aju tu asai ka aku orang Maong tang Maong asai ke tunga ke Sibu kia. Nyadi aki kami Layang nya kira aki kami pun nya aki mah ke sida mah ke apai aku da ukai mah ke indai aku. Nyadi indai aku tu orang Balih Kapit kin. Nyadi tu aki mah ke ngenang cherita aki mah ke apai deh mah ke apai. Nyadi kenu ko sida tu suba Layang siko ari orang ke kering sereta tegal suba. Nyadi. Ke kumbai kami tebal gi kami dia ngangau ke iya laban enda nyebut nama aya kami uhh nama aya kami nya bisi orang nyebut Senggang bisi nyebut Jampi nya anak aki kami nya meh nya anak Layang deh. Nyadi siko da orang ke tegal kering maya nya iya nya Alam. Nyadi enti enda salah ingat aku laban ke jarang nyebut nama orang tuai kelia. Alam tu nama bini asai ke itam asai aku. Enti aku bisi salah ditu aku arap ka bungai. Anak Alam nya aya kami nya tubuh orang ke agi nampung tubuh Alam tu nya. Nya siku ari orang ke bisi ngembuan penemu ke tegal kering inya suba. Iya anti Paku Lawang nya depantang ke dek ngagai papan enda ngira pemanjai nya ulih jeput asal ulih jeput enggau tunjuk ulih chabut iya. Nya aaa aki kami Alam tu suba nya. Nyadi siko kami serumah ke endang sigi temu ke umbas iya ke suba iya nya tang iya bisi ka rengkal rengkal mimit suba nyadi Rimong nama iya umbas iya nya tulang sigi bisi iya nya sigi kering tang iya bisi ka rengkal rengkal mimit. Nyadi ake kami ke ari Ketibas siko sana siko Sabang ari Musah nya. Nya ke begulai enggau sida Layang tu lebuh maya musim Jipun suba. Iya ke ditusi sida iya ngagai aku ke aku tu. Nyadi kenu ko maya nya musim Jipun, Jipun endang sigi amat kelalu jai. Ulah Jipun ke megai kitai keterubah sida iya mansang datau ke datai ngagai menua kitai uhh dalam taun 41 ka asai ke pia lebih kurang 41 42 baka nya. Jipun ngenatai kediri ngagai menua kitai aku pen empai ada meh nya tang tu cherita tusi sida iya. Kenu ko enti sida iya bisi bumai enda tau nadai dempu sida iya nya endang sigi alah laban jipun baka nanam pasa nanam ubi nadai tau temu jipun. Nadai utai bukai empa nya endang dulih jipun. Ti deh ngambi nya deh Dibunuh Jipun. Kenu ko. Bisi mega bala orang bukai kenu ko bisi penyalah kenu ko Jipun kena tangkap. Tangkap Jipun. Balat ukum Jipun. Enti iya iya ke kira ke baik agi asuh iya ngirup ai sabun. Kira bagi agi nya. Nyadi siti ukum Jipun ke pedih Kenu ko sida aki kami tu suba, tang sida aki kami nadai lah, nadai kena tangkap iya. Orang ke kena tangkap des turih-turih iya baka nya tubuh deh depudo enggau ai garam. Chukup pedih nya bepedi. Nya endang sigi ukum Jipun. Ari nya kenu ko Jipun tu kelia sida bisi senapang. Nyadi kitai Iban dini bisi senapang maya nya? Nadai maya nya deh empai bisi senapang. Tak semina. Ngena sumpit kitai Iban ke belaban enggau Jipun. Nyadi Jipun tu kenu ko enda tau meda kitai Iban mimit. Ukai semina kitai Iban orang bukai ke datai dia endang sigi belaban munsuh sida iya timbak sida. Ukai tak ngira nyerang sedadu aja pengenyai Jipun tu. Ukai ukai nyerang nama tu orang ke sigi patut belaban. Ukai tak ngira British semua baka nya aja lah. Ukai nya. Kitai pan depeda sida iya. Enti enda nitihka atur sida iya, detimbak, dibunuh, dipantap sida iya. Nya ulah Jipun kelia. Nyadi nya kelalu balat endar ukum nya. Nyadi sida aki tu suba. Kenu ko tu utai tusi sida aki. Nyau nadai runding. Enda iya ibuh mayuh. Siku dua dengah kitai, ulih kitai. Pama meh. Bejera sida iya pia deh ko. Laban kitai nadai chara bukai kering amat kering orang besenyata keni ko dek ngelaban iya. Sida nya mayuh ya. Nyadi kitai Iban maya nya empai chukup mayuh. Iya ke berani pan empai meh nyengala ke empai meh nyengala meh reti iya laban iya ke ba kami dia. Iya tu nama iya ke disebut aku, aku enda cherita ke orang bukai enggai ke orang bukai aaa. Enggai lagi enti ku nyebut nama sida ditu deh. Ari nya aku enda mayuh laban tu mayuh meh orang ke begulai enti nitih ke sebut sida ake suba. Tu sida apai ke nusi tu. Nyadi iya ke disebut aku tu endang bala kami magang-magang tu. Iya ke temu. Nyadi nyau nadai runding sida iya. Angkat tak debai ake layang nya suba laban iya ke tuai agi ke sida iya. Tak. Dapung ke sida iya kayu repuk. Kenu ku cherita, laban Jipun tu suba enggai amat meda orang. Pama bisi meda orang beratung ari ulu, endang sigi detimbak sida iya. Nyadi sida ake debai layang tu lalu didup ke api ba kayu repuk ko tedanyut ke sida iya api nya benung ai din. Nyadi sida ake kami tu. Ngena perau. Perau nya tadi debai nebing jambu nebing pun jambu ngerambing puchuk jambu ai. Kelia ga jambu ai tu merundai merundai pia dan ne. Nyadi enti deh beratung tak ensuruk ensuruk nya nadai deh peda orang deh. Enda deh peda orang. Nyadi sida iya beratung ensuruk nya perau ke beratung sida iya terjun ke ai ari ai kenu ko ngena sumpit sida tu tadi nyerumba. Kayu repuk ke didup ke sida iya ungun nya tadi deh nyerumba nya. Tak danyut ke sida iya perau. Iya meh datai selentang utai ke endur jipun ngipa. Kenu ko sida iya. Dinga tak seletup aja senapang jipun deh nimbak kayu repuk tadi nyu besepur-besepur bara api laban nya sigi didup ke api dia ba kayu repuk nya. Kumbai jipun nya orang dia. Nya maya jipun ke nimbak kayu repuk te hari malam deh. Te sida ari tebing lalu nyumpit jipun kenu ko dinga te nyeru dinga te nyeru ga. Semetak demal ka ukai main malat sumpit. Orang kelia endang sigi amat pandai nyumpit nyadi nadai nyadi ke penanggul sida iya ke nyumpit utai baka nya deh. Nyau bedengah nya mayuh dengah sida dia ko. Jipun nya tadi lalu enda meda sida iya. Laban sida ke ensuruk ngah jamu ai jipun nyu madak sumpit sida dek nemu ipuh orang kelia. Chukup bisa enda lama aja kenu ko cherita. Sida iya nyumpit rebah, rebah jipun. Nyadi berengkah ari nya, jipun nyu ngelalai kediri laban tubuh meda bala terebah, meda bala terebah enda temu nadai ninga letup senapang nama utai ke ngerebah sida iya. Sekali meh bisi meda laja dia tang enda nemu ari ni nya datai. Nya laban sida enda meda bala sida aki tu ke beranyut beratung Nengah ujung-ujung jambu nya perau sida enda nepan beperau. Perau nya baka ke endur sida belalai aja nya deh ranyut. Enti bisi endur patut niki niki laban kelia nadai baya kebuah sida berani baka nya. Baya nadai ngachau kelia sema bisi engka enda ngachau diatu utai nya ke nyau balat. Nya baka nya ku sida ake akal sida iya ba pandai ga runding orang ketuai kena sida iya bekeni gaya ngelaban jipun kelia. Peda kita untak sida iya nadai ngemai uhh senapang semua ngena sumpit ulih bedengah jipun tang pala jipun enda debai ngai nyadi ngai bula kita nadai debai sida laban nyerebah din sida nadai berani niki kin ngambi nya. Nyadi nya cherita musim jipun ke ditusi sida ake suba laban tu ditusi sida bekenya ngena entu nenak aku engka ke ulih ingat aku ngena chara sida ke nipu jipun enggau ukum jipun ke balat jai. Nyadi datai ba musim komunis bala sida ake ku tu nyu tuai nyadi kenu ko sida apai ke becherita nyadi sida tu suba nadai enggau orang kena pilih nyadi sedadu. Nyadi orang ke ba kami nya iya ke kena pilih nyadi sedadu enggau British kelia. Apai aku Linang anak Sabang nyadi Menyadi apai aku nya enda enggau nyadi sedadu suba bisi siko ma nama tu bala ma ke indai ke nya manggai kenu ko nya orang ke bisi pilih nyadi sedadu. Nyadi bisi kaban apai aku iya ke ari menua sepiak nyin debai apai aku pulai kaban iya enggau nyadi sedadu suba. Iya nya nyadi tuai rumah kami lebuh maya ke debai imbal ko nya entuk saritu meh nya agi ba menua kami din uhh nyadi siko nya ke kumbai sida iya geruna nya sigi bakih apai aku. Nyadi uhh tu siko de Miri ditu orang ke bekaban enggau apai aku iya nya apai pada lambung ko uhh abang nya, nya sigi bakih apai aku ari kelia. Uhh nyadi maya ke nyadi sedadu apai aku tu suba. Iya nya endang sigi temu orang pama meh sigi ke pama agi jarang orang kena nemu debai orang ngetan ke menua Malaya suba. Nyadi sedadu Malaya kelia kenu ku orang apai ku nya. Nyadi maya ke nyadi sedadu apai ku nya suba deh tiki ku orang pangkat ngagai serjin iya laban iya ke bisi nangkap komunis maya komunis ke bira. Tiga iko nyadi diberi uhh orang bintang berani. Nyadi tu cherita amat amat. Enti kita ka nemu cherita tu tau nanya ba kami serumah tauka kami iya ke semak semak kami nya. Apai aku tu bisi bintang berani tang bintang berani apai aku nadai dibayar perintah, nadai diberi perintah duit kami ke anak iya tu. Nyadi maya apai aku agi idup suba, apai aku agi nuchi-nuchi bintang berani nya. Jaku orang ngagai apai aku, enti anak deka nyadi sedadu, padah ka aja tu, bulih nyadi sedadu. Pia deka jaku orang. Meda bintang berani apai aku nya. Udah nya suba bisi pulai sida apai ari Melaya badu nyadi ambih ambih sain deh pulai badu nyadi sedadu. Balat menua kami nya kachau balat enda musim komunis. Apai aku suba ka minta nyadi sedadu baru tang bisi orang enda ngasuh iya. Nyadi aku enda ulih nyebut nama nya terang ditu laban kebuah enda ulih enggai ke salah ke orang lagi. Orang ke enda ngasuh iya angka nya orang kuat ari sepiak nyin kini. Nyadi enda ngasuh apai aku laban sida nemu apai aku. Nyadi kisah apai aku tu iya ke bisi bintang berani diatu bintang berani apai aku nya dichuri orang tinggal kami bela menyadi pulai ke Miri kitu nyadi tinggal ke ba menua ba rumah kami din nyadi maya menyadi aku laban iya menyadi aku siko ke jadi enggau Cina iya ke nadai derumah ke Sibu bintang berani apai aku nya dichuri orang enda nemu. Sapa orang ke njuri iya. Tang kami serumah semua nemu apai ku nya bisi bintang berani beri British. Tang nya meh dikelaung ke orang apai ku bisi bintang berani nadai ganjaran ari perintah. Nyadi ditu aku nyu mantai ke nya lah. Nyadi apai ku tu suba. Beketu ku apai ku udah iya ke badu nyadi sedadu enggau sedadu Melaya suba utai nya endang sigi agi ba iya bintang berani maya nya. Iya enggau orang kereja batang tarit kuda. Apai aku tu. Nyadi maya iya ke kereja batang tarit kuda, aku maya sekul maya nya pemeri tiga aku nitih ke apai aku nya ke Semanggang. Nyadi din ke sebelah Lipat, sebelah Skrang aaa nyadi bai sida apai kereja batang tarit kuda. Nemu kita utai tarit kuda ke aku. Nyadi apai aku tu. Nadai bansa kitai Iban begulai enggau apai aku maya nya. Aaa iya ke bansa Iban temu aku kira anak menyadi apai aku nya Julin nama iya tang iya diatu udah jadi enggau Melayu di Kuching nyadi nama iya masuk Islam suba Muhammad Ali nyadi jarang ga orang enda nemu tang iya diatu udah nyadi te nya nama tu kitai nyebut nya aku enda nemu lah imam ke asai ke pia meh di Kuching di ba sejingkat lalu di Kuching. Nya begulai enggau apai aku. Kereja batang tarit kuda suba. Nyadi iya nya pan bisi ampit dipesik-pesik ke apai aku utai ke kena apai aku suba. Julin nya. Nyadi nyu pulai ngenang ke cherita sida iya tu ke tarit kuda ba uhh Semanggang suba deh ba Lipat Sekerang meh nya kini. Laban aku aku bisi enggau maya nya tang aku agi mit taun aku pemeri tiga ga aku enda sekul pemeri satu enggau pemeri dua pemeri tiga aku Maya pemeri tiga nya, aku enggau apai ke Semanggang kin laban kami sebilik sampal kin. Enda sekul ke pemeri tiga, setaun kami din baru pulai ke menua baru masuk terus pemeri empat aku. Nadai nama tu eh masuk taun pemeri tiga aku nadai, pemeri satu enggau pemeri dua, pemeri tiga aku nadai. Masuk baru lalu pemeri empat, setaun langkah aku suba. Nyadi kami di Semanggang din. Apai aku tu maya sida ke kereja batang orang ke begulai enggau iya bansa Ukit iya nya aku ingat ke nama iya Bujang Nagoi suba uhh sapa agi Usang Udam nyadi orang nya besai besai rangkal iya. Apai aku tu suba laban ke nyau kurus nya tuai. Uma sia ga iya sida ke tarit kuda. Kenu ko cherita iya ke ditusi. Sida tu kelia lebuh maya sida ke begulai enggau apai aku tarik kuda. Batang dek nemu batang dek batang enti ngambi batang nya kin ngena luko ku ira kelia uhh ngena luko luko meh nama utai kena narit batang baka kereta api nya deh. Nyadi enti kami ka bejalai nurun ari kem nya ke baruh ngena cheluli nama iya asul enggau kaki nya aku nepan aja orang ke bedayung bedayung ngena kaki nya kena narit batang. Nyadi sida apai aku ba kampung din. Ngena kuda ko de kayu nya gaga ke selipar semua tarit rekau ke tu kepit bai bejalai bejalai ku nya. Nyadi utai ke dipeda sida iya ngasuh sida hiran alit ati suba. Apai aku begulai enggau nagui tauka ukai nagui enggau udam udam begulai enggau udam enggau anak madik apai aku nya Julin begulai enggau nya sida iya tiga iko aja. ba siti kuda. Ngelaban orang bisi enam iko ba siti kuda din. Dudi orang ke enam iko nya batang sida iya ulih keluar ngagai jalai. Sida iya meda orang ke enggau apai ku nya. Enti delak ke sida iya aja amat besai rangkal kering tang meh sida iya enda tebai ke nya. Tang maya apai ku enggau aku sekali enda puas ati ninga nyebut debai kampung kin nepan atas kuda nya nguji deh amat aku meda selut amat ku selut amat ku ngagai apai ku meh nya iya endang sigi amat tegal. Nyadi kisah iya tu ke ba kem. Pedih ati sida bujang nya suba da bansa ukit nya. Pedih ati bansa ukit begulai manah nya begulai kereja tang bujang nya nyadi ketuai sida apai aku maya nya. Pedih ati ngagai apai aku. Kenu ko maya apai aku ke nurun kereja si nyadi bujang tu ketuai tadi enda nurun kereja sehari nya laban engka iya pedih ati. Pengeredai gari apai aku nya. Ditetak iya ukai enda gaga ke wi tajang wi anak kin tajang kitu maya ke pulai kereja redai dia gari ditetak orang nya ditetak bujang-bujang nama ukit nya enggau sida apai ku bekereja suba ya. Nyadi apai ku pulai iya sigi nemu nya ditetak siko nya ditetak nama tu. Detetak bujang meh laban bujang nya pedih ati ngagai iya. Nyadi nya endur sida ngeredai gari ba kem din nyadi kem besai tu kami tinggal ba kem besai tu nganti. Engka nya endur orang ngetu din. Nyadi hari siti kenu ko apai aku lalu madah kediri enda kereja ga. Laban enda nemu runding iya madah kediri enda kereja. Tinggal sida iya kereja. Apai aku nya tadi enda netak pengeredai gari bujang nya. Pun kayu ke mesai-mesai pah endur nanchang ke wi iya nya tadi. Pun kayu nya chabut apai aku. Nyadi ari nya pulai bujang te meda pun kayu dia nyenggai munyi agi dichabut iya kendul iya bujang nya nanchang ke pengeredai gari. Nya baru sida nemu apai aku nya ukai utai laban sida iya kenu ko. Nyadi orang ke diau dia tadi nya madah ka bisi kudi tengah hari tu ukai te kudi-kudi ngapa ku tap kudi bendar meh nya biau balai pia ku sida iya meda utai nya deh chabut apai aku diperimbai ke dia. Nyadi nya kisah iya lebuh maya ke kerja batang ba Semanggang suba ba uhh sekerang menua nya. Nyadi kami ga nama endur kem besai nya. Sepan sengkabang deh nyadi iya ke atas kin nya ke kami kerja sebelah lipat jauh nya jauh nya kin deh. Nyadi nyu pulai sida apai ku ke menua suba nya aku ke sekul baru masuk ngagai primary empat. Nyadi cerita iya sida ke derumah dia kisah apai aku tu endang sigi amat kering ari kelia tegal ari kelia kenu ko. Maya ke nyadi iya ke pulai ke menua suba musim keminis ke balat. Bisi China ari enti enda salah ingat ku bentangul ka serikai nama Chuking nyadi China nya suba bisi uhh ngagai menua kami kiya dek nemu China maya nya sida ukai nya kaya magang nadai kaya sida nya. Begulai kira baka bekerja ba sida apai aku enggau bisi mutung getah kenu ko. Tang pengidup sida nya diatu uhh nama tu anak iya udah kaya siku suba nyadi wada je ba Sibu anak chuking aku enda ingat nama iya. Aku agi suba selalu debai apai nemuai ngagai uhh chuking tu. Apai enti kin pen diberi chuking tu manok sabung laban chuking tu bisi manok sabung mayuh buah. Buah limau selalu meri apai maya ke agi idup. Berapat amat apai ku selalu kin iya selalu nemuai ngagai apai ku kia. Chuking tu laban iya ingat maya nya suba nyadi sida ke China datai din sigi kumbai orang komunis magang jipun pelanduk ku sida maya nya. Nyadi Chuking tu minta ibun apai aku minta idup ke apai aku. Enggai ke dibunuh orang sengapa. Nyadi orang ba menua nya enti disebut ke apai aku nya Linang anak Sabang nemu orang laban ngapai aku nya enti sida iya ngelayang perau kenu ko sida ke betimbak. Keteling aja sengayuh nya kena timbak enda meh sida iya ngelayang ai beterajang nya laban kebun kami ke endur sida begulai enggau China tu suba iya ke ngibun China tu seberai nyin angat temalat rumah kami seberai tu. Ha nya. Kisah sida apai ke begulai enggau sida China ngibun China tu kenu. Ko tusi sida iya kelia meh nya. Nyadi utai ke begulai enggau sida uhh tu menyadi apai aku tu iya nya Bua nama iya deh nyadi anak iya ke tegal kering ke ngangkat ke iya suba deh kering sating nama iya. Nya ke selalu ngajar aku kereja begulai enggau aku nyadi laban nya kerebak aku. Bisi meh menyadi iya ketuai agi sida pengabang uhh Julin nya menyadi iya nya iya ke jadi enggau Melayu Kuching aku nya. Iya nya bisi penemu mending tu agi bisi ngi iya. Nyadi iya ke tinggal di rumah nyaga rumah din bisi sida tiong sida uhh lubang. uhh nya iya ke ba agi ba menua din nya turun sida apai ku magang meh nya uhh nyadi apai iya menyadi apai aku. Nyadi lanyik menyadi apai nya suba nya lanyik au ka aku enda nyebut aya ku nya meh bul nya lanyik iya nadai nang ngemesai nya kelia guni turus gadung. Nemu kita guni kelia deh. Enti simpan ba lanyi iya baka nya deh, merurut nya kin gerah pemesai lanyi iya nya. Nyadi maya nya udah iya nya ke nadai, nadai orang ulih ngangkat ke lanyi iya nya nyadi lanyi iya nya nyau nyadi ketibang padi sida iya suba ba pemesai lanyi nya. Nyadi ku aku nya lanyi engka ke merurut isi iya nya enda nemu berapa guni nya nya. Iya ngema nya tegal purih sida apai tu suba endang sigi orang ke tegal. Nyadi tu orang ke endang sigi agi begulai enggau sida apai tu suba meh kenu ko alam taja aki kami meh nya tai iya aku agi ampit begulai enggau sida nya maya nya ta sida sigi udah tuai iya tu uhh ngembuan penegal lain ka. Bisi negara lain. Tang utai nya da pelaba ka aku angka bisi da turun ngagai bala anak aku enda nemu laban aku nadai mansik nya kia. Nyadi ngapai kami suba nadai nadai da turun ke ngagai ngagai kami utai nya laban utai ke dikena apai aku nya suba pangkul deh. Pangkul kena iya pengering nyadi utai bukai baka kebal semua uhh nadai da beri ngagai kami. Tang semina utai ke bisi ba mulut-mulut utai ke ditulih iya ke engka ke ditemu aku suba. Aku tu terus terang ngagai kita, dichuri ku magang tinggal apai ku malau langkau umai nyadi nya dambi aku. Tang utai ke tulis jawi laban apai ku suba pandai tulis jawi jaku orang putih apai ku suba pandai uhh ja tulis jawi iya nemu. Iya ke tulis jawi aku enda ngambi nya. Tang laban nyu pulai aku ke Miri kitu nyu masuk Kristian semua utai aku nya dibuai aku magang utai ke apai ke diambi aku nya. Nyadi apai aku ke bulih utai nya suba apai aku tu kira baka berambun ke nyawa diri iya ngampar rela ngampar sebelah menua-menua orang sebelah Brunei dini meh sebelah Indonesia apai aku ngiga penemu iya enda ngira gaji. Iya nyadi ulun orang tauka ngampar sebelah rumah orang nyadi orang kampar. Enti ninga rita menua tu bisi orang kering ditu bisi orang tegal, iya begulai enggau orang nya. Nyadi ba sebelah Seria asai aku, iya begulai enggau Idau. Idau nya suba enti kerebau iya ba paya deh temengkang dia enda ulih dikepit jari sepiak aja kerebau iya. Penegal idau nya. Nya orang ke begulai enggau apai aku suba. Nyadi ba Miri tu. Bulan nama iya. Sebedau aku ke Miri suba, asuh iya ngiga orang nama Bulan. Nya orang lama suba da Kedayan nya. Aku nadai temu ku orang nya laban aku sigi enda ngiga utai ke baka nya. Tang pesan apai enti dek ke Miri tu nama iya nya. Sebut orang tu Miri tu pujut bulan enda nemu ko nama bisi kait enggau iya aku enda nemu. Nyadi ba bekam uhh abun asai ke nama iya nyadi kumbai orang kebui bekam uhh kedayan meh nya, nya bakih apai aku. Aku pun nadai betemu sida nya keturun sida nya pan nadai ga bekelala enggau aku nyadi ditu aku mansut ku nya angka sida bisi ingat ke apai aku nya Linang anak Sabang nyadi nya orang ke uhh endang sigi. Enti nitih ke kena batu bebatu meh nya maya nya kelia. Nyadi kami tu nadai lah tubuh kami tu nadai utai dikembuan. Nya utai ke ba sida apai aja deh. Nyadi nya kisah sida apai ke nyadi sedadu suba. Apai aku ke bisi bintang berani tang nadai dikibuh ke orang. Utai nya amat bisi diatu kita ngagai kami serumah ngiga utai nya nasat utai nya. Pan kami serumah madah ke bisi enda nemu sapa orang churi iya. Da nya sigi churi orang. Aa nya aja cherita aku ka dep padah ngagai kita utai ke nyadi ba ruang bilik kami enggau aki ini kami suba. Nyadi terima kasih arap kita udah nemu asal kami cherita ka ke ka dikenatai ka aku enggau bisi enda penuh meh nya mimit-mimit utai ke dikenatai ngagai kita sekali tu. Nyadi nya aja. Terima kasih.